Berarti ambo kan masa nan baru kalau udah tibo lai tu kan, imbangnyo nyo ndak tetong bana tu, eh. Ndak tetong dah. Ah, cuman gara-gara nan Makin pitih tadi. Ah. Kan ado tetong nan limo. Cuman istilahnyo, ambo ka mamosan baru. Oh, ndak ado utang tibo lai tu doh. Ndak ado, ndak ado utang-utang nah. Ndak ado utang-utang, ndak ado joleh ko, eh. Iyo. Nan lamo, iyo, alah ambo bayia, udah balanjo. Iyo. Itu aja. Itu aja. Lalu nah, tinggal nambah ko lai kan? Nambah, ko tambah tu lai kan. Ah, nan pitih balobeh deh. Iyo. Barang sajo. Barang sajo atau iko lo agak sakobek ah. Iyo. Karano ambo besok pakai angklong lai. Nan pakai apo tadi? Ah, pakai itu tu. Ndak pakai iko lai ah? Ndak, ndak pakai iko doh lai. Itu ni yang dia tu. Nah, yo. Ni, sorry, ni, sobok aja urang ni, jadi nak tibo sampai sobok ni lai. Iyo. Lah, ambo ansuak lu dah. Iyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kacang, ya. Ah, itu sebelah kiri Gunung Singalang, arah kamera. Tu Gunung Merapi, tu Gunung Sago. Ya. Nah, jadi kanagarian kacang ini, oh, jadi nah, kanagarian kacang ini dulu segala aktivitas, ya, adalah kacang ini yang kelihatan dari daerah, ya, perjalanan ini, ya, disiarkan dari Kanagarian Kacang, ya, silakan diikuti. Oke, baik. Kita melewati beberapa kampung lagi di bawah sana, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dadah. Mumpung sinyal lagi bagus. Terima kasih saudara-saudari mengikuti, ya. Ya, channel mengungkap data fakta tanpa rekayasa mengenai dinamika. Istilahnyo tu, itu lo jodoh awak, awak basilaturahmi taruih ko mah. Iyo, itu dek lah lamo Pak Haji ndak basuo jo kanakan mah. Ah, itu tando, itu istilahnyo tu sambutan alam kalau nan lah lamo lun pulang tu, alam ko nyo lain sambutannyo kan bitu nak. Ah, iyo, iyo, iyo. Ndak bagai yo doh, Pak Ji. Ah, jadi kan ambo maminta, namonyo ko, maminta nomor telepon tadi tu mah. Ambo maminta, ndak, ambo maminta nomor telepon tadi tu, ambo akan melanjutkan silaturahmi ke depannyo lai, bitu ah. Ah, itu gunonyo minta nomor. Ah, iyolah. Ah, jadi kok nyampang ambo di rantau kan? Ah, jadi ambo mau kasih ambo, ambo akan bekerja sama bisnis jo Pak Haji mah, betul ah. Iyo, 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 iyo lah. Ah, nan barang dari Pak Haji, kan betul. Iyo, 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 iyo. Ah. Jadi, jadi itu saja ya. Ba, iyo, ba, Pak Haji. Ah, iyo dah, itu saja. Kita tak pakai jalan tu lagi basuo. Iyo, jadi. Ah, jadi mudah-mudahan awak lanjutkan silaturahmi ke depannya, Pak Haji, ya. Ah, iyolah. Ah, iyolah. Lah, lah. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Haji. Ah, model tu. Jadi, ambo tadi mambali tembakau. Ah, grogi Pak Haji tu jo ambo. Nah, groginyo jo ambo kan. Alah, lah salah-salah ituang. Nah, jadi kan, ndak paham lo ambo tu doh. Tah baa lo kok bisa model itu kan. Ambo biaso-biaso jo padohalnyo. Dan ambo padahal ndak buliah manarimo gala. Ndak buliah manarimo gala. Ndak lo buliah manyimpan pamenan. Pamenan ko istilahnyo ko, cipak-cipak borok, itu kan. Atau ilmu hitam. Ambo ndak buliah doh. Kalau mengenai gelar pun ambo ndak lo buliah mamakai gelar doh, manarimo gelar. Baleh sanak tu. Cuman nan bergelar tu, yo, ko rugi kalau basuo jo ambo. Ndak mangarati lah ambo tu doh, tu Tuhan je lah nan ka tahu lah sanak. Ko daerah Kanagarian Kacang, Tanjuang Sopan. Ko, jadi ko jalan lingkar Kanagarian Kacang. Kalau di ateh tu tadi awak melewati jalan lingkar Sulit Air. Ko kanduang ambo siko. Bu. Eh, Mak. Bajanji minum kopi tampek kawan ambo si El. Kawan iyo, sanak iyo. Yo. Bari rila jo maaf, dari ateh oto jo ambo. Oh, urang rumah nelpon. Kawan sakolah ambo. Yo, tadi banyak tu kawan. Kawan! Oh, ndak ado nyo doh. Berarti baliak awak ka kadai tadi. Baliak awak ka kadai tadi lo. Ndak ado doh kopi tadi kawan sakolah ambo tu. Jadi, ndak ado liau di apo doh, di kadainyo. Kalau janji tadi lai mah. Ndak ado nyo. Ah? Oh, samo jo awak, lai angek je badan. Kalau lah ndak banyak ni, indak badan lai tu, iyo. Iyo, pas je memang. Iyo, tando lai angek masin. Apa? Iyo. Ai, sudah tu. Ai. Hah? Ai. Tapi ya, tapi kalau Ndak ada badan. Lai, sekadar lai, yo. Iyo, apo bawa anak angkatan bawah liau, kawan sekolah ambo. Ya. Iyo, nak? Iyo, bawah liau, iyo. Kalau agak di ateh ambo tu, dah enak. Bawah lai yang manis, nak. Biar itu, Kak, nak. Iyo, dah tu, bayo, dah. Iyo. Itu banyak, itu batul, ha. Di bawah liau tu angkatannyo. Ah, berarti ambo kawan jo adiak liau, berarti ambo lah tahu lu kateh, nah. Ha. Dia Pak Haji dah. Lah iyo, baransua. Kideh, Pak. Oh, cuman model itu. Model alat-alat dulu kan ado alat giok, seluruh terapi. Nyo mamang mancapai tahap rangkik-rangkik badan. Oh, bontuak ode batambah parah gitu. Kan ado nak ini, ado batu giok dulu kan. Nah, pokoknyo seluruh terapi itu nyo pasti mancapai, jadi panyakik ka kalua. Kalau lai ditahan, basih. Model awak olahraga tu, eh. Iya, iya, iya. Duo hari awak olahraga, ponek-ponek badan. Iya. Babau lolok. Iyo lolok adonyo mah. Iya. Tapi kalau lai ditoruan sahari lai, ah, mancandu kalua pulo. Ah, model itu mah. Mako pakai program kan. Yo. Batang, eh. Yo. Tu mangaluan. Kalau model paru-paru, copek. Nyo sakalian plus gurah mah. Kalau ambo nan ndak lo tahu bana ka rumah batangeh, kalau nyo nan gaek-gaek tahu mah. Ah, cuman nan tarolah ambo coliak, fadilah kalau cek urang tu, eh, kabaikannyo banyak. Salah satu gurah deh. Ah, inyo minta baronti tangah jalan. Tapaso ambo ulang etong liak, kalau ado apo-apo kemudian hari ambo ndak tangguang jawab doh, cek ambo. Tapi sungguah pun model itu, ko nomor telepon. Telepon je lah ambo, kan tu. Karano kato, lah kato kudian kato bacari lai kan. Ndak kato dahulu batapati doh. Ha, jadi waktu awak balapeh awak kan. Jan beko dek karano jo si Andi. Ha, kan? Perlu ndak sampai program doh. Kalau den tu ndak tahan je lah. Yo, ndak nyomohnyo nahan lah. Aji, eh, komandan mah cek ko. Kalau komandan sakik tu nak. Tu, kalau nak buah apo tu, so nak buah lai, nak ah, maju, nak. Kan tanyo ya. Dan tes ni nak. PE tu urang ma dia. Nak tahu si Andi je kadang. Si Andi ma ko je dah. Dia mah tes. IQ apo, IQ dah. Ingatannya, ingatannya. Si Andi nak tahu lah. Apo sipek? Iya, iya. Oh. Iyo tu aja dah. Iyo aja. Baru pagi dia dah tes lo. Iya. Makan kan awak dia je dah. Oh, nyo, nyo. Ini jadwal malam, tangah malam. Malam je. Ini lagi pernah ni, balik. Itu kan kati lah, kan kang ka dipenganyo mamak ah. Iya. Wah, bacarito kisah di bangko deh. Ah, nyo itu deh bangko rumah ndak tahu ah. Malah jual deh, ada je. Bangko. Yo, bangko je kan. Di awak, den tu ni, nah. Lah agak kuat nan saketek kan. Nan ka den bawa bangko. Kali itu kan situ nah. Kalau lah kuat deh, tu lah bak mano awak leh teh. Nan kini ko kan jo awak kan tambek langkah. Kalau lah kuat tu lah banyak leh lah. Lah bisa lo labuah dituruik, dalam lurah lah bisa lo dituruni. Kan iko. Mungkin nak den bawa ubek lah kan tu deh. Iyo. Itu nak anak. Iyolah, pernah. Balik ke Serang eh. Eh, tak pun nanti lemo deh nyo. Kau ke tepeko lah gua. Parentah tu sakali apo tu. Nama tu. Tahu dah. Yo. Petang apo je. Dia rencana deh main bawa ka bangko kan tu. Maafkan tu deh. Kan besi tu. Ha? Waktu tu orang mandi dia juang. Pajak lah iduik upak mo. Pajak iduik sama bayar. Bara ukak. Om pitara ko kalau zaman kini ko bensin ko boros. Bara ukak? Tah barapo ni. Nggak akan pasaran lah. Ayo, joleh lah kalau detong. Sampai 60. Tahun itu berapa? 2006. Barang nincak kan jua, nggak pasaran ni. Oh, betul. Yo. Ayo kan dek itulah, Mak. Makonyo ambo rencana pulang kampuang deh. Kalau 4 tahun sabalum covid lai. Nah, mako kalau anggaran sabalum bayangan resesi, itu tu kan kalau pitih 50 ado tanah dapek. Tapi kalau di Payakumbuah 50 ado lah tanah jo rumah. Ado lo ladang sawah. Tapi caro yo jadi calon badunsanak, jo tuo, jo nan tuo deh awak. Ah, gitu. Walaupun ndak bersertifikat, tetapi kan keluarga ado tanda tangan. Ah, 50 dapek. Jadi mengenai oto, jadi kalau nan kini ko, ya urang panati-panatikan tu. Oto nan perawatannyo murah nan ka dipakai. Ah, garandong ko contoh kecek. Wah. Toyota Kijang kan? Kalau Betara tu urang bagian ka Bungo, Bangko. Banyak. Nah, kalau manjualnyo tu daerah urang perkebunan atau di Pasaman. Tanah gue encak. Pokoknyo nan perkebunan lah. Karano zaman resesi bisuak tu, nan ka bapitih, sawit tu naiak. Nah, urang daerah tu nan kayo. Nan awak ko, model-model ko nyo. Kalau nan di kota lah, lebih marasai. Banyak nan lari. Kalau awak di kampuang, lai ka taraso jo. Bilo pai baliak kampuang? Rencana kaco tapi rusak. Rusak bara kaco? Ndak amuah dinaikan tu lai, motor lah lomah gitu. Tapi, apo urang rumah, nah? Hah? Urang rumah. Urang rumah kiro-kiro tanggal 20-an tibo kampuang ko. 20 bulan isuak. Dia nak ikut lah. Batunggu siko lah. Jadi kaco rusak. Saya muah lah rumah kini ni, ko ka daerah awak tu. Ah, itulah nyo pai pulang liburan tu tahun baru kemarin. Sekalian manyilau. Oh, betul. Ya. Ah, jadi rencana tu lah ka dibuka. Urang Jawa ko, urang Medan atau urang Aceh? Ayahnyo preman. Amaknyo Aceh. Tapi kalau di Sungai Rambai tu rami nyo. Samo yang model kampuang. Sungai Rambai. Sungai Rambai, Pariaman. Nah, isi kampuang ni samo jo, istilah isi piliang jo, nagori kacang deh, limau panjang jo, ah, gitu. Rami. Di mana dapek ikan? Oh, itu setelah 9 tahun mah. Lah, baranak tu. Ah, baduo cewek. Wah. Dia harus lahir lah menantu gua. Tahun bisuak mungkin. Soalnya lah mulai, kalau urang lahir duo. Sapasang tu. Adiak laki-laki. Dia tak pernah ada bini nakan tu, apa kena ada urang lahir nak. Yo. Itu tak baik tu dia petang. Mak, dia kau orang rumah dia lah. Dah, mak je. Yo. Sama, mak, macam ni. Aceh tu takajut deh. Itu sudah iya bininyo Aceh kadanyo deh. Tapi sudah iya tah je. Tak ada tolu Aceh ni. Dia lah carai lah sudah iya deh. Ah, kalau ndak kopi susu iyalah. Hah? Kak, minum, Kak. Iyo, Mak, tarimo. Iyo. Oh, iyo. Iyo. Tapi kalau keluarga besar, apo yo? Kami baduo aja nyo. Cuman kalau ambo jo keluarga besar, biaso aja nyo. Sampai Pak Lesuk nan apo kan mah ningga tang, pokok apo, model petek sap, tepa, teyet, apo. Itu biaso aja ambo nyo. Cuman urang rumah tu ka keluarga ambo ndak ado. Si Mabu. Perma 20 tu ko. Nyo pihak Datuak Cumano, Tok Munti. Buat Rayo. Nah, jadi, kalau gambaran ambo nyo setuju. Ah, itulah ambo mulai buka etong jo panciang. Ah, jadi di pila, mudah-mudahan cocok lah dalam tu kan. Cuman kalau ambo di pila tu ndak amuah sembarang nyo keluar masuk dah lai. Sabulek dah tanggung jawab ambo kan. Kan ambo minta sapucuak surek ka dalam tu. Tolong bari ambo hak rawat. Atau kalau urang kayo itu, dibari kato-kato di bawah aja awak. Ambo kalau nantak di kampuang lai, buliah ambo manumpang di pila. Ndak kayo tu ka dulu tu. Ayo, antah, cuman dipakai caro itu lu. Ah, tu, tapi kalau ndak jo dulu lai, dulunyo pakai antok lah. Pakai antok. Oh. Inilah si antok namonyo. Ah, jadi kalau ndak jo dulunyo, lain lo caro dipakai lai, Mak. Ah, bari ambo ruang untuak perawatan. Nan hak milik, ambiaklah. Tapi bari ambo hak untuak hak rawat. Jo managakkan usaho. Karano kalau ambo batali budi jo Ibu Pes, jo Ibu Pes. Balimo dek kakak, ambo lah pakai oto Buk Pis Malagian ka Solok. Ambo batali buli jo nan punyo sabalumnyo. Jadi memang batangguang jawab ambo perawatan kan. Ah, di sinan tu beko nak, Mak, dibuek spanduk menerima pengkaderan Pangulu Datuak, jo kan. Sia nan ka baraja di Datuak, datang mari, jo kan. Nah, tu terapi batangeh, terapi bekam. Ah, jo buka usaho jaik deh kan. Nah, rumah jaik nah. Iyo. Masuk-masuk aja lah. Ah. Ma nan ka duduak, ma nan ka ji duduak. Ambo tunggu, ambo dak pai kama-kama lai. Ambo nunggu lai. Kama nan kurang luruh, pangajiannyo bisa diluruh. Ah, samo-samo maluruhan awak. Samo-samo maluruhan. Ndak bisa nyo maluruh, awak maluruh. Ma tu ah. Istilahnyo awak cubo tanyo kali awak. Kalau ujuang-ujuangnyo awak manjawek, awak ujuang-ujuang tu awak tanyo awak jawek. Nan penting lai nomor manongan. Tapi mambayia lai, dak perai kiro. Tapi haji ko lah bajagoan ko. Alun, itu dalam apo tu? Ayo jagoan. Eh, jadwal malam. Indak, betul. Dia kan takodok. Yo. Oh, betul. Kalau itu tu memang beliau kadarnyo di ateh rato-rato memang. Cuman kalau mengenai cobaan tu, kalau ndak siap awak tu ndak ado cobaan untuk ukuran nan siap. Iya. Itu memang dalam proses. Samo jo model ambo tadi dulu. Diparontian dek awak, urang manogak datuak kan. Tibo di kampuang ko dak ado nan batanyo doh. Harusnyo batanyo, "Baa kok anggalangan nyo ko, ko itu?" Di urek pungkang dek awak, dari Lampuang tu dah. Ha, nyo pulang nan maurek pungkang dek, dak ado nan batanyo. Ha, jadi model tu je liau. Tunggu kadar lu. Tu buko mulai dibaliakan dek pun dek. Mak, penyol dok tang lagi. Ya. Yang tadi, yang pergi ke Tanjung Milen ni, 283 ke, dua tel apo kan, yang duduk aman je dah. Suai, Kak. Ma datuak pangulu di kampuang nan santiang. Ha, duduak. Iyo, batua nyo. Iyo lai santiang. Iyo lai paguno untuak basamo. Kalau santiang sorang, santiang sorang. Ah, betul. Iyolah. Ado. Tapi kalau santiang tu, kalau lai paguno untuak basamo, ha, duduak awak. Ado situ beko mah. Ya. Sudah sumbayang Jumat lah tu kecek urang. Lain dak? Tapi ambo lah mandanga dari ni, Yan. 40 dia. Ambo lah mandanga dari ni, Yan. Nah. Cuman, kalau itu tu kan dak perlu diapo-apoan lah tu dah. Dak perlu disebut-sebut. Dak basobok Datuak apo ko? Ah? Datuak Gunung Sati. Alah, lai ambo biaso komunikasi liau. Tolong nanti cek beko. Oh, betul. Ah, baa nolong den yo. Iyo. Den kan yang poso kini ni, manjadi ni mamak. Tolong kecek nanti. Ndak mungkin jadi. Ndak mungkin jadi. Ambo memang ndak setuju lo nenek mamak ko doh. Baa kok ndak setuju doh, makonyo ambo bidang pengkaderan. Kalau nan niniak, niniak. Kalau nan mamak, mamak. Jadi kalau niniak mamak, mamak mangecek ambo, jadi LGBT barang tu. Nan niniak baranak ndak? Iya. Kalau mamak ndak baranak doh. Ah, model tu iyolah tumpang tindih kini. Mamak tungganai barang ko nyo bakecek niniak mamak. Tungkek barang ko nyo bakecek nyo niniak mamak. Ndak masuak lah tu doh. Tumpang tindih namo. Kalau ambo lain lah, kalau manganangkan buah puan. Bujang tu menurut den tadi. Iyo, banyak, banyak. Kalau masalah itu tu, dah nak tak kawa dah, nah, lah. Iyo, iyo. Susah. Mana kalian perlu ko? Ah, makonyo minta restu mamak. Bialah di kampuang ko ambo lai. Ma nan kusuk ndak salasai. Ma nan lah buntu, datang. Ma den jadi penasihat ni, mak, mak den. Kok ndak apo jalan ko, tunjuk. Oh, yo, jaleh nyo. Ah, tapi kalau main tulang koreh, main Sutan Kamatu, Mariak Mantan Bumi, yo, jauah lah. Tapi kalau lai ka elok untuak basamo, duduak awak. Itu dah kecek, dah kan, dia, mungkin rumah dia, itu je, dia, dia. Jadi. Tak selesai. Itu suaranya.